كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. فصل. فصل, дакъа ду, في استعمال الأواني, пхьегӀаш лелаяр дуьйцуш. ولا يجوز, мегар дац, استعمال, лело, أواني الذهب, дашо пхьегӀаш, والفضة, дато пхьегӀаш. ويجوز, мегар ду, استعمال, лелор, غيرهما, и шиъ йоцург, дашо, дато йоцург, من الأواني, пхьегӀашах. فصل, дакъа ду, في السواك, сивак юьйцуш, сивак хьакхар дуьйцуш. والسواك, сивак хьакхар, مستحب, суннат ду, في كل حال, массо а хьолехь. إلا بعد الزوال, делкъал тӀаьхьа доцург, للصائم, марха долуш волчун, цунна суннат дац боху. وهو, иза, и сивак хьакхар, في ثلاثة مواضع, кхаа меттехь, أشد, чӀогӀах ду хьуна, استحبابا, суннат хиларехь. То есть чӀагӀдина суннат ду. И маца ду? عند تغير الفم, бага хийцаелча, من أزم, дукха вист ца хуьлуш Ӏарц хуьлийла иза, я хӀума ца юуш Ӏарц хуьлийла иза, وغيره, я кхидолу хӀуманца. تغير الفم, бага хийцаелча, изменение во рту, я цхьа вон хьожа хӀума йиъча. وعند الاستيقاظ, самаваьлча суннат ду, من النوم, набарх. وعند القيام, хьалагӀаьттича, إلى الصلاة, ламаз дан дӀахӀоьттича. والله أعلم.